Kusabikani opambana nao, bakishimbiza petu opambana nao, mishimoni opambana nao. Bakitamule Mudimanga achikweta anamakebana na bakao zasino. Bikoluwa Mudimanga atukotu bakona otena ngamnango waono kwainondu. Kosi ugaramanda otere bikoluwa na wene ashu. Kuni abange Israeli kuda wakala Zimbabwe. Mudimanga hedoto yapandrani hodala pringa inji. Satani antendi batu bachapetu abudhana ikati babudi. Mara mrena obalwera obatsere dawe watu basukisa para. Kili wana muruane washu na ngapanda walumutendo. Kose ugaramanda utogone ukati ashu. Ya mazoni musere aone zote ziyaita. Mudimanga wale watu sapa zore alawati bagili kana barabu. Bani makubangana ngana sikole ukati awo. Zoite na musikosi na mani pakasha malagufuri. Kose ugaramanda utoyali uwa. Korushaka rukubangana. Nawanga bododofa. Bododora mwenye, bododotirereka. Mudimanga wafureti mbiru, wafureti ndere. Wafureti ngereka kose ugaramanda wate. Mungu wangu nabatu wangu bakona wufesesa. Mudimanga kabafarise. Mushimono wotoma kuziko chopera. Kuba zori Mudimanga batone mutumwana mutuna muruwane. Odawo asongo dudanya, atwo dudanya. Usomoteda chituwa rizera tarizoni. Richinchega itina ulishimisumao. Kusal garamanda kodo tukati mushimo woto katika namanda Yesu Kristo. Sino na nina. Haleluya. Haleluya. Rekoriwa madekwana ye Mudimanga shikitaka. Siapa maitamba mane kosi iswisengul. Ndi madekwana Mudigamanga. Itamba maenjega ku. Una baba madekwana ne agodoba fanana ne ya. Ngata kuze kube khona enye tamba bezofana nale. Aya madekwana ama musiko dimisa. Letamba ama lesu kuwe izimisa yona yona. Ngachukua wana nifino nori unique. Ni madekwana ne aba unique. Kama Itamba maenje liyotwa. Niba zoe wone ya utoma ni yawe. Sasa sasa kama lesu. Kanina benise mwinga bali wapore mengamisi yote. Asikutaka kupori tano. Gauri mwinga bali washoria. Radobara. Tonipa. Radobara. Rapera. Mtu wa maskura kama mkwani wetu jana. Mwaka mpata yusia. Sia. Sia kandazela. Ina waliyo. Amen. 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 Jwani koko bekisa pandana English sinoboma badawa bono bata. Wote wewe kubega ngine ilipota mnasimuka. Kori wanda manda mbadawa. Ni madekwa nane ama Mudigamanga. Itamba maenje ga kube siku. Eni kota simu kati ya morine. Inju nguli na pagani wetu. Eni kota simu kati ya morine. Inju nguli na pagani wetu. Mwinga beli na bomi ya shikumi sisi mwinga beli wako kati ya morine. Amen. Kwani wetu. Nobisi kuhoi. Bana hapa pagani wetu. Ariko mutaka na kamanga. Amuzi wa mwatani zole pasi. Usae overseer. Mizisi mkuli. Wote amani mabashare panzi kusaba muholi abatu bakwazi kumholi. Nikwete na zoli batu bababone bane basibadile. Senza nokuti abatu bamuholi nababa ngamaziyo. Welcome, Mwinga Beli, welcome. Welcome Lord, welcome. Welcome, Mwinga Beli, welcome. Welcome Lord, welcome.
Rekodiwa ngamana. Rikusia kwa kakuu. Hapa bacho stopesa zorobota kwa usiku. Amuroba. Kwa bona kala kutawatu wasukume hizo ndamba hapo. Rekodiwa muzimu ya aburunga bila ni ubablawayo. Siko usikapano ve. Amen. Siko ngeko sema matirayo kusaka kwa wayo kodelezo pikela pefena. Abomba pera kama watu wa kufuri, wa pera penda lote. Kabalanda abantu bana bana izwe lonke. Abomba pera kwa kufuri pezi, wa pera kazangu yote. Kabalanda abantu basebe kufuri kuphela, bana ingazangu yonke. Abomba pera kwa kufuri pezi, wa pera South Africa yote. Kababuya lapha kufuri kuphela, babuye South Africa yonke. Shumela ichipa watu wasubezwa mararo rinao. Amen. Inkonzo mayipela abantu bakuthanela ngabaza khonja lapho bazokumula khona ukulala ndaba. Alikoliwa mtukaji mbadeni china cha phansi. Amen. Siyabonga isikhathi sokuza kwase ufakazi. Amen.
Mimi ngambi yakho yayisipela ukuthoma. Unenqondo yodala wonke. Ngafunda dalotela futhi ngababona ukuthi zone. Uri ana nana muziki. Business yawo ayithoma. Muziki ayipaketha. Amen. Ngakho lezo bantu basho ngifela kulikuwa muziki. Mana ngabahula ngabakana. Ayibona ukuthi bashula nabanisa nje ngiyayithabile. Awuchelele ngayo bana bayachibona. Chakho yabajabelo yawo. Kama bana ngakamusuma namuntu nampeza pasol vegetarian. Ngojaide ngoba ngalo. Ana namabothi bapha secret 12. Bona ngibone yambayela. Abakuri abomwana ayi. Chachikolo kuzaba sokopana ngoba. Amen. Bana ngabajena chikolo. Bapha secret 12 baba ntazo
lakanye ngathi ngishiyane ukubona ngicala futhi umlimi wangizwela umusa ngomnyaka ka-2009 wangizala ngokutsha. Ngacela inatsho sesibili sokembesa ngamandla kamoya. Ngasuka lapho ngamelela engcwelisho. UThixo wanginqobisa ngokutsha nginjalo ngimpilela ebusuku lasemini. Wathi ngomnyaka ka-2010 wathi ngoDisemba wathi baye emhlanganweni. Mina ngangasesikolo ngangakathola imali yokuya emhlanganweni. Wathi ngisele ekhaya aba umuntu othanda ukubala iBhayibheli. Ngithi bala iBhayibheli ngizwa angisuthisekanga. Ngiyithandaza ngizwa akufinyelelanga enhlizweni yami ukuthi ngizwe namhlanje konzima. Manje wawula matriki ngase ngibhala enye i-threat ayibhale i-operation eyathungwa nguThixo. Ngathi ngibala le-operation ngibala le-threat ngizwe intokozo enhlizweni. I-threat le ngayibala ngayiphindaphinda. Wazokusithi-ke ngasuka ngasesiya kuyadinga inkomo ezazilahlekile. Usuku lokuqala wawusebusuku yasemapulazini. Salala phezu kwesihlahla sisesaba inyamazana ukuthi izilwane zingasidla. Salala siyele phezu kwesihlahla. Ilanga lesibili safika kolunye uphahla wawuyindiza yezigodo. Wangaselala ngitho safika sangena khona sathi lapha izilwane ngeke sasidla. Wathi kuphakathi kobusuku ngalunywa yinyoka. Yathi inyoka yathi ngilumile enyaweni lami. Amandla ethele angibalile. Ngathi wabhalela bakuthiwa i-operation yathungwa nguThixo. Yathungwa abafundisi babengekho, abatshayeli babengekho, abadikoni babengekho, abahlali babengekho. Ngathi Thixo, nxa umama lo waphiliswa nge-operation awayithunga wena, wawungela mfundisi. Lami lenyoka angiyikuthandazela umuntu, kodwa wena uzakumphilisa. Asesithi njalo Thixo, ezwini lakho eBhayibhelini kulotshiwe ukuthi sizakunyathela izinyoka ziyakusilunga. Akukho lapho kulotshiwe ukuthi sizawuya kudokotela umzibane kumbe siyakuya kumprofethi uzibane ukuthi siphile. Uthe sizakuphila, uthe sizakudla okubonayo asiyibonakala. Usezwini lakho Thixo, nxa kuyikuthi angimelanga ngiphile, ungangcina iBhayibheli lakho lidatshulwe. Athi Thixo lawo mazwi ngifunga enhlizweni yami. Igazi okumele likhwele liye phezulu laseliboma khonapho, okumele lehle lenyawo ndawoma khonapho. Ngikhuluma ngimele ngonyawo olulodwa. Lolu nyawo ayidwa i-operation nguThixo ebangalisayo. Ngiyambonga uThixo ngoba ungigcinile kuleli vangeli. Ngiyaphila ngamandla akhe, angiziphileli. Kodwa lo owangibizayo uJesu Kristu uyangiphilisa, uyanginqobisa. Ngingomutsha ophila ngisithi esonweni cha, to sit no, forward ever. Injongo yami nesifiso sami esokuthi ngiphilele inkosi yami iyokuthi lapho eyangibiza khona ngiyisabele nami ngiyobonakala ngalo kwamafu.
zote ziwalitonda ngazo vachasepsini yatoma ifilaonire ari ngosendera katava idhubhawo butsi ngosendera katava ya Zioni kamaropa muranga muswa maropa ane angopisa maropa apera pakati pato chaunga musikano madekwana roliwa kutanzera kufa rikolikwa ngazi nyimbo rilikuona muranda wao eone mukati na kurime osvika chipinga chaifilawo rikotenda zori munanda wao mudholisa vhura dzimbiru dzake zori itecherese mudzimu muya muketwa iwone wava mukokeri waivhangeri kokera zvakudi mushumo wavo uhware kapapadzamo ya muketwa ifilawo lichibva liperekedzwe ngamadhembe vane varwara vapore ngadzina najesu kristu vana zvivi zviyamwerwe ngadzina najesu kristu vanokotodza muketwa vavone muketwa ngadzina najesu kristu vatodza ndovedzo yamanda varumedzeka ndovedzo yamanda muya muketwa navonetawo mimuyani yavo vavhuseredziwe unise mvura yemuya wamuketwa samusivori muyana muingamiri watsinalori zulu zviyanga uri mvura rwaravera mvura namusikano madekwana ifila uchikolikwadzisa rine richikotukupara uchihudzwa iwe ngegama likajesu wasenazareta. Siyabingelelana ntambama ngegama lenkosi uJesu weNazaretha. Riyakubelisana ngano madekwana zinanga mrena wa Jesu. Sibonga kulethwa uThixo sizofika lapha ethempelini eBufuli. Richikoli kuwa ufari wanga mudzimu rendereshikelele pano tempeleni unerava honekana Bufuli. Impela ngumusa kaThixo ukuthi sibona le ntambama. Zvizvakukuma ndichirizi cha mudzimu uri ribonale rosvika henepa. Sihlobo mashaka sizele ndaba yevangeli ndaba kaJesu weNazaretha. Mashaka roganga ivangeli ngandaba yaJesu weNazaretha. Sikhuluma ngevangeli amandla kaThixo kusindisa bonke abakholwayo. Richamba ngaivangeli rikwamba ngamanda mudzimu ane achidza wote vane matenda. Kalishunayo bakhona Muziya chichumayela abagulayo bayaphila. vane varwara vayapona. Kwenzeka into emangalisayo. Uite zvinhu zvinozomangaza Bakholwayo kane atenda noma isoni nakuapita zvivi uyazalwa kutsha. uyapepiwa vamuviri Athethelelwe izono. hangwelo zvivi zvavo Igama lakhe lilotshwe encwadini yokuphila. zvinakaverimaiwe bhukuni yakuchiro. Nansi isikhathi esihle. Kechi chipinga chamudzi Nansi isikhathi esimangalisayo. kechi chipinga chimangalisayo. Lehlanhla lawe ukuzwa ngevangeli lasendulo. Vana mashudu kuoneka ufanga ivangeli yangakubo. Sufikile kukhona Vosvika vaheneka kukhona apha. vosvika vaheneka. You have arrived. This is the place. Vosvika urege ndione ndiende. Yikho kutshunyayelwa khona ivangeli la. Ndihone kune hachipochumayelwa hone ivangeli heneka. Awutshunyayelwa sonto. Haukuchumayelwa ngakereke. Awutshunyayelwa
komsisa. Kuchumelwa na Yesu Kristo na evangelini ramanda auchi. Oh, namhlanje bama. Namsikano madekwana. Ivangeli izasebenza phakathi kwethu. Namsikano madekwana evangeli kochuma phakathi yaborime. Abagulayo Bane barwara. uJesu khona uyaliphilisa lonke namhlanje bama. Bane barwara Yesu hone ukubafolisa namsikano madekwana. Osimba izono. Anakolemelwa ngazwivi. Lalela sihlobo. Kawathethelela Inkululeko eyinikwa uJesu Kristu ngegazi lakhe. unampopolowo yodisonga Yesu Kristo ngamaropa awe. Oh, kakhulu kangakanani kulesi sikhathi sePhasika. Sihulu singafanani ngachijipinga rikosendela kapaseka. Ufuli Silikhumbuza iPhasika. renikumbuzanga paseka. iPhasika liyakhumbula. Paseka iya humbula. iPhasika liyakhulula. Paseka iya bopolola. iPhasika liqeda ubugqili. Paseka ifelisa ubuli. iPhasika likhulula amabhantiti ababotshiwe. Kama lenkosi balibona. Paseka ibopolola mabanditi obopiwaho. Kunamadoda abotshiweyo khonapha kodwa kabakwazi ukuthi babotshiwe. Bahlala ezindlini zabo kanti banamaketane ezandleni nasenyaweni. Bathwele gada labo. Banatha utshwala bengafuni. Babhema igwayi bengathandi. Batshaya abafazi bengafuni. Bafisa amadoda bengathandi. Kodwa phela ayizigqili madoda. Benzeni? Isigqili senza intando kabhasi wakhe. Isigqili senza intando yalo osibophileyo. Manje uSathane ubopha amadoda, ubopha abafazi, ubopha amajaha, ubopha intombi. Kodwa namhla ngendaba yePhasika ubugqili buyaphela ngePhasika. Bahone banna abanone banera bana bozozino kanya madekwana obiwa bazikhuyi bazula mitini yabo kana zinguni zabo obiwa bezikhuyi badama fora bamamahawa bafumakazi balisa bana babo bagoita hanya abo bacu oimera oita zvenezo lauri zikhuyi nabafumakazi bahoneko bane babazikhuyi maranga ano madekwana ngamaropa murena Jesu ahone manga vangavopolova ukulini havo. Haleluya. iPhasika iqeda ubugqili. Paseka ifelisa ukuli. Abantu bangabayikuba bayizigqili zomkhuhlane. Umkhuhlane udlalela kuwe. Kungabuya iflu idlula kuwe. Kungabuya ikhanda amakhanda udlula kuwe. Kungathiwa kunezisu ezibuhlungu udlula kuwe. Lalela. Nasi iPhasika ntambama. uJesu Kristu iPhasika lethu samhlatshelo. Unabanga bathu bane ahuna ulwadze kune uyabapira. Arali hanga dzamukushwa ufanira kupera nakavo. Asi bathu vangu
Jesu ni Pasika letu samhlatshelwa. Jesu ndiye Pasika yaborile taberwa yone. Sihlobo bafunwa kakhulu njengoJesu. Unashakalela na Jesu. Isho njalo ingoma lapho esiqalisa inkosi. Ringoromore loraro lwathomwanga. Jesu ikhonani ya. Jesu ikhonani ya. Ya Jesu ikhonani ya. Akula umngane odlula uJesu. Ayinako khonani olofira Jesu. Umfazi wakho kadluli uJesu. Makazi wabona firi Jesu. Indoda yakho kayidluli uJesu. Mona wabami Jesu. Isihlobo sakho jakalabo uJesu Kristu weNazaretha. Jakalabo ni Jesu wa Nazaretha. Thixo walithanda kangaka. Zimofuna njengo sikapanga. Wanika indodana yakhe ezelwe yodwa. Anake zamroho abekwayo. Bonke abakholwayo bangabhubhi babe nokuphila okuphakathi. Uyinela zori bote bane bamutenda basirobe chabo uchira chota. Nansi indaba yePhasika ku-Exodus. Chapter 3. Hallelujah. Pasika liyaqala. Sizalifunda lapha ku-Exodus chapter 3. Pasika inofamba naborimero kudayoka Exodus chapter 3. uMose wayeselusa izimvu zikaJethro umkhwe wakhe umpristi waseMidiyani, waqhuba izimvu waya phambili kwehlane wafika entabeni kaThixo eHorebe. Chapter 3 verse 1. Exodus chapter 3 verse 1. Unomushe oba achilisa zvifuwo zvaYethro makuru wawe weavaechipe wavaMidiyani. Obva nazvifuwo ahange ipanda soga akatabanya mudzimu tabanya Horebe. Wabonakala kuye ingilosi kaJehova elangabini lomlilo phakathi kwesihlahla. Wabuka, bheka isihlahla sivutha umlilo, kepha isihlahla singapheli. Abona murume womudzimu olibana naye ekhaboni ya mulilo ukati ya chitaka cha mita. Anabeleza abona chitaka chichiduga khabu ya mulilo hone chitaka choba chisaswi. Wathi uMose, ake ngiphambuke ngiye ngibone lesi sibonakaliso esikhulu ukuba isihlahla asithi ngani. Musheri kanizosendela ndibone helibono lihulu kana limini chitaka chisaswi ngamulilo. uJehova sembonile ukuthi uphambukile ukuya kubuka, uThixo wambiza ephakathi kwesihlahla wathi, Mose, Mose, wathi ngilapha. Jehova chimubona chisendela uona mudzimu wamubidza ukati ya chitakare mushe eneri nipana. Wathi ungasondeli lapha, khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho, ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Mudzimu wari usongosendela vula thobo dzeremilenjeni yawo ngauri petu apo une waima ndichangolikhetha. Nangu uMoses, Oyu mushe uzabe bekugqilini njengabanye abafowabo abantwana bakwa-Israyeli. Nangu uMoses uzalelwe ebugqilini njengabafowabo abantwana bakwa-Israyeli. oyu mushe neno pepero ulimi sabamwe bana bakaIsraeli. Uzabe botshiwe, uzabe isigqili. Obebiwa ekuli. Ephume esiswini. Achibva muviri mbumberuli. Ofolomane bamaGibhithe bakhangela ukuthi laphana kune-potential slave, laphana isigqili sethu, lowana isigqili sethu. Bayakwazi ukuthi okungabafana kwe-Israyeli konke yizigqili. Bayakwazi ukuthi amankazana e-Israyeli wonke yizigqili. Ori achibebiwa abebelwa kukulini. Makoromane ava vachangola Ijipita vayavara vanhu palokobegwa mutukana vote vatukana vonokobegwa ngaveveru ndikukuli pedzi vasidzana vote ndikuli dzavo rimwe dzote. Hambe lusizo olunganani.
omama nxa bezithwele Israyeli angathathwa aganwe indoda yakhe ezithwele so isisu sikhukhumala kulokuthi athokoze ukuthi ngizala umntanami kodwa ungezelela izigqili zoba zichiva vangamanga ngori mufakazi wangu heberurodiwana oba achiva kuzvidiva agozvipfesesa zori ndichokubhebha ndikobhebhera mupuri ukoengedzedza dzipfuri dzine dzakoshuma vaigiriti bezalwa kuphela babotshiwe bemunye emabeleni bayizigqili bekhasa so abantwana yizigqili ezikhasayo befunda ukuhamba izigqili ezifunda ukuhamba bakhulela engaphansi kobugqili bazebe bayizibotshwa usizi kwaIsrael ya oba chirimwana achitobhebhiwa bedzi akadhima madhamulami yawe oba achikova epuri achitomonuguda mira zvedu vachikoguda ukokova ukobhebhiwa epuri zova zvichiva ekutungungamanga kala Israeli kwakumi zvazovimba kwakukumi zvazovimba abazali labo bayizigqili batshayisa emsebenzini bazomunyisa izigqili ekhaya amadoda yizigqili batshayisa emsebenzini bathengela izigqili ukudla ezihlaleni heyi madoda bazebe beyizibotshwa bakhulele kubotshweni basebenze kubotshweni balimalele kubotshweni bafelele kubotshweni bathatha abafazi bebotshiwe bazala abanye abantwana bebotshiwe baluphalele kugqiliwe ya wavachiri vafumakazi vone vachichaisa vava vakochaisera kuuya hayani kadzipfuri vokonsiyaho nevo vachibva michimoni vachichaisa vakorengera navana zvitu vana vakorengera dzipfuri vane vana vavo hayani vakobhebhiwa muburini varuwa muburini vakegura muburini vakaraha muburini kwakukube Gosheni zova zolipangamanga kala Goseni ngiyakholwa mina ukuthi ihulumende kaFaro yayinama-statistics abantwana abazalwayo nxa befika iminyaka engaka bayekeliseni isikolo babuye lapha ekugqilinda ngiyakholwa lokhu akulotshwanga but I believe that kwakunjalo because that was their market of slaves abantwana baka-Israyeli abantwana besithembiso labantu babeyimakhethi yeslave bethathwa khonapho bayizigqili zikhula zingene kugqilini maybe bakusithi bangafika 15 years kudle kuthiwa etshanini bangabengxenye kungafika 18 years kuthiwa khonale hamba uvoxa udaka hamba otshisa izitina awenzi course. You don't go for secondary education. Ungakhula kuphela ekugqilini akula sikole esikuthuthukishayo awuvunyelwa ngoba suka khonapho asuka esikhosini wena uyizigqili okwakho kuphansi kodwa madoda izigqili lezi zinesithembiso esiphansi uJehova wakhuluma lo-Abrahama haleluya wathi Abrahama abantu bakho bazaba ngehlabathi sobala bazaba izigqili belizwe lithile kodwa ngizabakhulula ngesandla esinamandla igama lenkosi malibonga muingameli vakwamba zvauri vatenda zvauri mubuso wana ijipitayi wovona mbarombaro dzavana vahone vane vabhebhiwa ngavaisraere kana ngavahereri vatendana zvauri havo vana vavo vachiri vachisvika kachipika choimawo ngauri vaichiswa nazvikoro kamusi vachisvika vo 15 years ati vatunga chajana chikoro pavayokuva
ijaha lendlu yesilevi usendo lwabalevi kazange akwazi ukuthi nxa kuthiwa mhlophe enika igama umntana kongumfana okuthiwa nguMoses, uThixo haleluya usegcwalisa isithembiso sakhe. Oba asazvidivi ononi meya Mosisi nakosi ya Mosisi ezvi Mosisi achibhedhiwa oba asagozvidiva zori matsina mudzimu mugodhadzisa zvefurufedzisa vokosi yavo nevoAbhurahama. Kodwa malibonga igama lenkosi, icebo likaJehova limi njalo kuze kube phakade. Bezikhalerelo dzina lamudzimu ngaurimano avo Jehova pulane dzavo Jehova dzidzula dzotoima ngororaro zvarini narini. Na uThixo uhlangana noMoses ukosangana naMoshe uThixo uyehlele madoda uriyachitsa weshila uJehova waya esihlahleni. Jehova oba echitakanani uthengise esihlahleni wehla ephakathi komlilo. Amen. uriyotsela khawo unoni muri ava emukati ya mulilo Esesihlahleni lapha emurini hononi isihlahla siyavutha, umlilo uyavutha kodwa isihlahla kasipheli. khawu ya mulilo ikobonaka mara chitaka achikouzwa. Uyabona-ke Uyabona umhlolo lo ndikutoro izulu umhlolo hezi ndikutoro izulu lokhu kuyahlola ukuphuma kwabantwana bakwa-Israyeli. amen ya muingazeli vakosumedza zori hezi noni ngachipetaringatori zviyakura mudzimu watsera kamuri muri ukobonana ukodhuga mulilo mara one muri aukouswa zviyakura ndikutoro ubviswa havana vaisraeri Akukaze kwenzeke lokhu. ezvazvazvite Umlilo ungafika esihlahleni siyaphela isihlahla du sibe ngumlotha. mulilo ungasvikelela kamuri muri uyapera wavamilora Kodwa nasi isimanga, hechishimanga isihlahla siyavutha chitaka chikodhuga kodwa kasipheli. mara maakari yacho hasi Kanti uJehova indlela, glory to God, indlela abiza ngayo uMoses. mazina yova indlela ine mudzimu wakombidza ngayo mushe Moses mushe wasesitula khangela uriyachilavelesa wathi kanti kuhamba njani? ari mazina okuendani Isihlahla siyavutha kodwa kasipheli. chitaka chikodhuga mara achizva Kahle ngiyebona handiye ndiyobona kanti bazalwane, oh hallelujah, as he walked towards the burning bush, lwaseluqalisile uhambo lwabantwana bakwa-Israyeli. That very place entabeni Horebi khona phana esihlahleni uMoses esondela. Hallelujah. Esiya uMoses esithi uyabona so his footsteps were the beginning of the great exodus of the children of Israel. haleluya Hallelujah. God is great, bazalwane. uThixo mkhulu. ya that's wonderful apa muingazeli vakosumedza zori ukowana chitaka chichikodhuga mamuriri mara matari acho hakouswa zvino mushe uri ndiyasendera ndinobona mushe ukosendera zvino usendera hawe wakwamba uheneko ngachicho chikati omboticho muvokorova avana vaisraeri omboticho maexodasi mupfuruwo wavana vaisraeri Sengathi uMoses angazi wabana amafiti ukuthi ayemangaka. Esiyafika lapho, that was the beginning of the exodus of the children of Israel. Ephambuka esuka ezimvini, that was departure from slavery. Esuka uzimvu zikaJethro esiya elangabini leliyana akuqala i-Exodus ukuphuma eGibhithe kusiya kuThixo ngesandla esinamandla. ya vakosumedza ezvinoni zvauri
wathi ngilapha Mujahidifano. nawe Nabone. sabela Nabone kabacheche. khona uthi amen Kabacheche bari amen. khona uthi ngilapha Nkosi Kabacheche bari niyafani banumre. uMosi wasabela Mujahidifano. namhla sabela wena uthi uJehova ukhuluma nawe Namusika utechele sebo. amen yebo Yeah. amen listen ungasabela uThixo uzakhuluma nawe Kabacheche bangathechele namusibanga arabambito. Urena uyababo corona na namu. uyakhuluma nawe wathi wahamba Bamba nabone. sabela Kabacheche. ibizo lakho umbani Zina la modini. uThixo uyakubiza wena Zimuko bari. ibizo lakho Uko bari tanga zina la. sabela Abarabe. uthi ngilapha Nkosi Abarabe bari mfano mre. glory to God Amen. sabela Abarabe. uSamuel engumfana Abarabe bamkanga. uSamuel engumfana Yoka mubita. wasabela Kamela araba. nawe uyabizwa khona lapho Nabone babitwa namu. ubizelwe kuphilweni nokuphakade Bako bitwa mchironi alini nali. amen Amen. uThixo ukhona ntambama Morena mzimu hone nganu uJesu machesa. ukhona lapha Yesu hone ngamusi. uyakubiza ntambama Uko babitwa namsikana matakwa. wasabela uMosi Mujete obara. nawe sabela futhi Nabone kabarabe. wasesithi verse 6 Arekave 6. wathi ngiwuThixo kayihlo uThixo ka-Abrahama Yeah. uThixo ka-Isaka noThixo kaJakhobe Yeah. uMosi wamboza ubuso bakhe ngokuba wesaba ukubheka uThixo Amen. Verse 6. Adoba ari. Nina mzimu wa bokosi yao, mzimu wa Abraham, mzimu wa Isaka, mzimu wa Yakobo. Mushiyango kugeza chipako chawe, ngaku aofa ulibana na mzimu. awubuke lapha buka lapha Kababone hapana. uyayibona into eyenzakala Babona zinokwekea. uThixo Mzimu. ngenxa yokuthi uMosi usabelile Ngauri mushe o araba bizo. uThixo wakhuluma naye Mzimu wa naye. sabela brother Kabarabe komana. mama Nenga. uyafuna uhlupho lwakho luphele Bako tawe matupoa wape. sabela Kabarabe bizo. baba Kosianga. uyafuna uhlupho lwakho luphele Bako tawe matupoa wape. sabela namhlanje Kabarabe bizo. uyathanda ukuba izono zakho zithethelelwe Bakunore zibizobo sipare vyangwa. uyathanda ukuthi uthethelelwe uzalwe butsha na Bakunore bahangoli wesibina. sabela namhle nkosini Baba arabengano matekwana. uthixo uthi kuMoses Zumuri kamushe. yimi Moses Ina mushe. uthixo ka-Abrahama Zimu Abraham. noIsaka noJakobe Na Isaka na Jacob. yimi Moses Ina. uMoses uthe sizwa lokho Mushororo faizo. wenza isenzo sokuzithobisa amen Aikanyito yotiku kupata. wamboza ubuso bakhe Aikanyito yotiku kupata fikeza chipako cha. wakhothama ehlonipha esesaba uThixo Apatama kukonipa chikopa mzimu. ngiyakucela namhlanje ntambama Aupela ngano matekwana. ngiyakucela wena ohlezi lapha Bako upela mwana kutulopa. namhlanje ntambama Na msugano matekwana. ungasukwenze kodwa inkosi ingakubiza esiguqweni lapha woza ufike umhloniphe uJehova uguqe namadolo akho lapha uzahlangana nobusa kaThixo Yeah. Praise the Lord. umlimi angabona ukuthi uyazithobisa uThixo uzasondele nakuwe Yeah. ungabuyisa uguqa lapha Yeah. uzakhuluma noJehova namhlanje noma ujayele ukuthi uzakuma uthi uhlike wenza izandla namhla wenze lesi senzo lesi uzoguqa lapha Yeah. Yeah. awujayela ukuguqa ujayele ukuthandazela ngabanye ulungile namhla sitshintshile izinto awukho endaweni yakho uphambi kwesihlahla esivutha umlilo uthwala kaJehova lapha umele ufike ukhothame lapha
ngoba akulasifo esingaphila phambi kukamlimi. Akulasifo esingaba phambi. Zwana wena, zwana. Akulamuntu ongafa phambi kukamlimi. Nomlimi ekhona ukufaka usebenzi. Amen. I wish you could hear me again. Nawuthi kwelapha ungafika kuye lapha izifo zakho ziyayekela. Yaphela namhlanje mama. Wenze njengoMoses. Nawuzoguqa lapha uzahlangana noJehova. Hlupho lwakho luyaphela. Ngano madekwana muingameli bako bafembeleza abadivizori bone bodomera kurambela ngandilate mara ngano madekwana bako bafembeleza zori kabanya kuwe une babahone babe bakwatame apanoni altare yobe cherabone kabaite samushe ngano madekwana bangaba bodomera uri bachirambela mariswanga mari haleluya mara ngano madekwana kabaite samushe bathe bakwatame apanoni baimisele zonda zomumta zimwachi dobona bone bodinyaza bodikukufadza udosendela khabone yesunachi sendela khabone udohamba nabo udoba achikwamba nabo ngamalwadze avo achikwamba nabo ngazithaidzo dzavo achitopelisa zote zvine zvavatswenya varikhano madekwana vone mapasi achitaka chine chakodhuga mulimi varikhano madekwana vone vanga vave nathaidzo iyo thaidzo yopeliswa ngano madekwana vovofololwa ngandava yauliminina ngandava yauri arali mutu efetu yakare zvitechelefezo you are in the presence of God. Arali mutu afetu unerangari he is in the presence of God. Ufetu une havana mumudzimu ringasiyavenga rufu ufetu une havana mumudzimu ringasiyavenga mulwadze ufetu une havana mumudzimu ringasiyavenga matupu ufetu une havana mumudzimu ringasiyavenga asma ufetu une havana mumudzimu ringasiyavenga uri mutu ofarirwa ngafora ngahava ngabanje ufetu une havana mumudzimu mutu afetu une havana mumudzimu ese zvintu zote ingava marwadze ingava rufu zviyavaricheserera zviyasarenda zviyavaricha Khathesi so zvazvi ungaphakamisa inhliziyo yakho. havaimise mbilu yavo Isimanga sithatha indawo empilweni yakho. vone vachiimisa mbilu yavo chimangadzo chimbodziita yandiluni yavo Uzabona isimanga namhlanje. vatoona chimangadzo namusi Uzaphila khona lapho Jesu. vatophila venepo vodzula enepo Iasima yakho iyaphela uhlezi khona lapho. asima yavo iyapera vodzula kora Ela mama. avatechele Isibeletho sakho siyaphila khathesi yagama likaJesu. avatechele mbumbelo yavo iyakoliswa vodzula zvazvi Inyawo zakho ezibuhlungu ziyaphila khathesi khona lapho. Ungafinyelele emkhonweni wesimina. milenje yavo iyapera zvazvino vosendela pechune avana mumudzimu Umosi wakhothama phambi kukamlimi. mushe akwatama phakamudzimu Wathi verse 7. Wathi uJehova, ngibonile ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. That is a wonderful statement. ari karipe panoni ka verse 7 mudzimu wambori ngangoho usiwana havatu vanga vari neigipita ndokuvona Bazalwane, konani nani nonke nize lapha. navewe note nozoko uThixo ulibonile lonke. mudzimu olibona note amen amen Ubonakele baba. nobonala phakamudzimu uJehova uyazazi inyembezi zakho zikhalayo. mudzimu wadziva mitodzi yavo ine vakweyilira Umlimi wazi uyakwazi ukuthi awulali, uyakwazi. mudzimu uyazvidiva zoribona yavaeperi uyazvidiva Swana ilizwi likaThixo. ngavapetila mudzimu Ukhuluma lawe uJehova. ukwamba navone zvazvino jehovha Khathesi namazwi aqondaneyo lawe impela
Vuma verse 7. verse 7. Wathi Jehova, ngibonile ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yezinduna zabo zokubamela. Ngiyazazi izinsinzi zabo. Verse 7. Muzimu wa Mori ngango usiwana amathuba ngabarenge iGibhithe ndukubona zililo zwabo ndozwitha bakometshezile murahu habo maphupho abo ndiyadila. Ngiyashile ukuba ngibakhiphe esandleni sabaseGibhithe. Amen. Amen. Nodela zone urini bachizezwa ndani zwabayiGibhithe. Amazwi la Maithiyaya kumele ukuthi akwenze ukuthi amen. Maithiyaya khayitori bone bari amen. uThixo uthi Muzimu ukhona ngiyashile Lotha ukuba ngibakhiphe esandleni sabaseGibhithe. Lotha uyidela zori milwabo horore zwandani zwabayiGibhithe. Lalela baba, Abakhetheleze Nkosi yami. uThixo katshongo ukuthi ngiyashile ukuthi ngizame ukubakhipha. Muzimu wako rinotsa uyidela zori niligeze uri nibabhize. Kazami, Muzimu aligezi. kazami, Muzimu aligezi. namusuza kukhipha esandleni sezono zabo. Muzimu utobabhiza zwimini zwabo. Namusuza kukhipha esandleni sesifo sakho. Namusuza babhiza zwandani zwabulwadze habo. Weshile uJehova. Muzimu wotsa. Amen. uJehova lapha, Yehova uJesu lapha, Jesu ubani. umoya oyingcwele ulapha. Uyaphetha ubani. Ufuni Ufuni. sinikhumbuza iphasika. Ufuni benikhumbuza Paseka. Ngeshile ukuba ngibakhiphe esandleni sabaseGibhithe, ngibakhuphule kulelozwe, ngibayise ezweni elihle elikhulu ezweni elivame ibhizinesi yonke, endaweni yamaKhenani namaHethi nama-Amori namaPerizi namaHivi namaJebusi. Bheka-ke ukukhala kwabaka-Israyeli kufikile kimi. Haleluya. Ngibonile ukuhlupheka abaseGibhithe ababahlupha ngakho. Amen. Verse 8 and 9. Nodela zone uri nibachize zvangani zvavaIgibhita uri nibabvise kashango heno nivaise kashango labudhilo watamaho. Amen. Dinelaena mukana nochi enenge hotsulo vakanana navaHeti navaAmori navaPerizi navaHevi navaYebusi ngangozvililo zvavaIsraeri zvosvika hanne Kule nkonzo yonale kaena chiditume uzwe ilizwi lethu. kavatselele lilitsi Verse 9. Verse 9. ngangozvililo zvavaIsraeri zvosvika. Mana. Gango. Zwilo sabana. Vavenda. Vathula shango leli labufuli. Tosika. Pana Jehova. Pana Mutshilu. Zwilo sabana sosika. Pana Mutshilu wa Mutshilu. That's wonderful. Glory to God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje uJesu ufile ngokuzwile ukukhala kwakhe. Namusi Jehova osvika ngauri opa zvililo zvavo. Read that verse again. Verse 9. Ngangozvililo zvavana vaIsraeri zvosvika hanne ndovona dambudzo line vaIgibhita vakuvatambudza ngano. Amen. Akuzwe lapha. Umzali ekhaya Mubhedhi aya ehlezi endlini, odzula muno abantwana bephandle. vana vanna Angizwe umntwana ehlaba umkhosi ngapha mwana kutama elila achikolira esithi umama naloku ahlali phansi, uchiya imbiza, usiya bodo uchiya kwenzalo, usiya zinyakwenda uchiya imashini, usiya washini agijima aphume phandle. agijima yenda Ususwa yini phansi? ukobviswa ngamini Ususwa yikukhala komntwana wakhe. ukobviswa ngaulira mwana wako Uphuma phandle uvela kuda adinga umntanakhe, akakoda mwana wako alandele ilizwi lokukhala kwakhe, akotevelela ipela ulira ukuthi ukhala engaphi. urukolira enga Ungapha kwendlu
Jehova ufuna ukukhulula namhluthi Jehova kodori amabaporo na msikana matekwana sabela uyabiza Baba arabe bakobitwa igama lenkosi malibonge Zina la morena kale rendiwe uma kunomuntu lapho ongekazalwa kutsha Arage one afasa tubebi wona odingayo nguwe Anakobitwa nibone ofuna uJehova nguwe Anakobitwa nga Jehova nibone umlibu ubone ukuthi uthwele nzima ngezolo Zimozi bona zori bohora kutunguka zwili yikho namhle lethe usindiso lupheleleyo Izona kusiba batela na kuchizi opelela uma kukhona ogulayo lapha Arage one anakorora fana akazwilizwi likaThixo Akabe tina muthimu uThixo uyakwazi usizi lwakho Muthimu uya diba utungu ha nomkhuhlane ogulayo uyawazi Ukwase unema korora ya udiba omunye umkhuhlane wakho uyayangisa ukukhuluma Zauri kukwase hapo uya shoni sana oyamba Kati ya watu ya kodwa uThixo usomandla Muthimu rama uyakwazi uhlupho lwakho Uya diba kukwase hapo amen Amen haleluya Amen uThixo uyakwazi uhlupho lwakho baba Muthimu ya diba matupo hapo mama Amen uJehova uyakwazi uhlupho lwakho Jehova ya diba matupo hapo namhlanje baba Namusikano mateko ulande wena umlimi ulande wena Namusikano mateko muthimu odera waone uyabona-ke Babo inhliziyo yakho Biru yabo mayiphakame yokuthixo Kaita kuwe ikona kuchara kamuthimu ake simebitshana nje Ari Artumere zure bitshana nje ngelizwe lo Artumere rinidere nyana Rotura zuro Artumere zure pas haleluya Artumere zure pas gama lenkosi malibongwe Zina la murena kanerebe ake lime kancane bitshana mfundisi batshele Bazalwana mkamere kumbera Artumere zure nyana kule verse Isile suke mapesulu verse leli ukuthi ngilifunde manje Unapese nyamu ikamere yako kuke ibana zino Rotura pasotora ngifuna ukukhuluma lawe personally Muthimu kototo wamba nabone Oibana nabone personally Oibana nabone ngifuna ukukhuluma lawe khathesi Muthimu kototo wamba nabone angithi uyagula Atini bakorwana angithi ulohlupho Atini bana matupo angithi ufuna ukuzalwa kutsha Atini bakototo angithi ufuna ukuhlangana nomlimi namhlanje Atini bakototo nanti ilizwi likajehova ntaba Ifila muthimu na musinga haleluya lalela ukubiza kwasezulwini Abatekeleze mizo ya badu lalela ukubiza kamoya wengcula Abatekeleze mizo ya muyamuketwa haleluya Amen lalela ilizwi lokuphila okuphakade Abatekeleze itini nela
ngoba iphaseka liyakhulula. Baba ngiyabonga, ngiyakholwa Jesu kwenziwe ngegama likaJesu. Amen. Hallelujah. Nasi isikhathi sobo